Horas lae Poltak. Horas, horas, horas. Horas lae Tulbak, horas. Boha do kabar muse? Sehat do lae? Sehat do lae bah. Sehat, sehat. O i do. Boha do lae? Mulak do lae tambar on lae? Hah? Mamereng ma lae bah. Ai ndang boi dope hupastihon lae. Ai boha do lae? Ah, nga i leleng lae ndang mulak da. Ah, ama si Uli batu lae. Ai na so diingot lae do ro ibana masa i. Nga rap manangko manuk i hita. Rap do hita masa i martandang tu Sampetua, tu Arban. Ah, tu Jagapayung, tu Panggugunan. Sahat tu Sibulan hita martandang. Ah, na so diingot lae do i. Ah. I do nian lae, huingot do i, ah. Alai kan hian-hian do na diribut tu hallet tu kan, lae. I ma na papitu bosi i. Jadi boasa ndang huingot. Ah. Ai bebe nian lae tongtong do masihol na di batu huta. Tu keluarga, angka tu pamili, kan, dongan saparmeaman. Tu natua-tua. Tarlumobi dong tu ho lae, masihol do tong au lae. Alai ma lae, boha baen da bah, nang i. Ai nanggo ongkos mulak pe ne so tarpatupa ne. Ah, lae on nian nanggo pala masalah ongkos dohononmu. Ah, hukirim pe parsi tiketmu, da. Dohot on kantongmu na di dalan. Da, hukirim pe, hukirim. Asa na mulak lae tambar on. Serius lae, ah. Lae on sai margait-gait. Olo lae, ah, serius do, ndang margait-gait au, da. Mulak ma lae tong, asa laho hita na martandang i. Adong anak boru bagas di Batu Angga, dohot si Luhut Babiat. Baru si Saprak Komang, muse adong anak boru si Gulang. Hah? Mulak lae, ah. Olo. Pokokna ingkon mulak ma lae, oke? Antong molo songon i mamereng ma jo ate lae. Hukabari pe annon. Alai tahe lae. Ai boasa ro pola ingkon sepat songon i lae au mulak au, eh? Ndang mungkin holan na masihol kan sampe pola naeng kirimon ni lae parsi tikethu dohot uang kantongku. Boasa pola hurotok songon i lae? Boasa adong manuhor sigaret nami annon lae di huta on? Ah, dohot mambayar minum-minum nami di lapangan. Boha do lae, ai ingkon mulak-mulak mangaranto mambayari angka parsigaret ni parhuta i do, eh? Eh? Tadang do pamalua sigaret ni selama tambar on. I do makana hudokkon. Mulak ma lae da bah. Eh? Ai molo di huta on lae, ah, porsuk i do bah, ndang parhepengon da bah. Alani do ni, rap hamu angka pangaranto i, molo mulak da bah annon, tarbayar hamu jo sigaret nami dang, eh. Songon i do angka minum nami, lapahan hita annon, i do da bah. Tarhilala annon manang na piga annon hamu songon da bah, malua parsigaret niba torus. I do da bah. Mulak ma lae da. Ah, kalapa. Da, mulak ma lae da. Hah? Halo. Halo lae, lae. Bah, anu ipamate do. Apa sai nangkin di ipamate lae si Poltak kembon ne. Eh, serius do iba. Ulang adong ongkosna bah, dikirim parsi tiketna dohot uang kantongna. Eh, asa mulak i ma tambar on. Asa adong do iba mambayar angka sigaret niba annon, malua sigaret niba selama tambar on, eh. Ai sai porsuk do tompang. Ah, amang sigaret hurang gabe ndang tatuhor. Au, ah, ndang olo sude tu annon hubereng mulak lae si Poltak on bah. Apa nang tu idokku kirim pe parsi tiketna dohot uang kantongna. Sindi ma annon parsi sigaret annon tambar on, songon on ndang mulak annon on. Eh, eh. Botul-botul do si Jakturut on, si Jagiring. Eh, langkiap, Tolbak, Tolbak. Tarhona do muse kirimonmu parsi tikethu dohot uang kantongku. Alai apala sigaret sabungkus pe tong dipararhoan do sian iba. Mulak ma au da. Asa adong annon mambayar sigaret nami dohot parminum nami. Boti ma hata on, borsik. Hukirim pe parsi tiketmu. Asa adong mambayari parsi sigaret nami. Ah, antong ndang loas be songon i be. Oto, oto. Ah. Terkhusus ma hatangkon tu hamu sude bapanami, omanami, amang, inang, natuatuanami, manang na di dia pe saonari hamu maringanan. Au antar songon ianakkonmuna, mewakili angka gellengmuna na adong di tano parserahan, pasahatonnami ma tu hamu, selamat tahun baru ma di hita saluhutna, di hamu bapa, oma dohot natuatuanami. Sai anggiat ma annon di taon baru on, sai lam tu dengganna ma annon parngoluanta, dilehon di hita hahipason, dilehon di hamu hahipason dohot ganjang ni umur, jala tongtong ma dipasupasu Tuhan sude angka na niula ni tanganta. Bapa, oma, tu hamu sude angka natuatuanami, hami, ianakkonmu, borumuna, angka gellengmuna na adong di tano parserahan on. Molo tung so boi pe hami, bapa, oma, mulak martaon baru di na laho mandulo hamuna, na pajumpang dohot hamuna, di na laho mamungka taon na imbaru rap hita marpungu, marsaor di tonga ni jabunta na di huta i, unang pola lungun rohamuna, oma. Jala unang pola songon dia rohamuna da, bapa da. Molo hami, angka ianakkonmuna, borumuna, angka gellengmuna na di tano parserahan on, tongtong do masihol hian tu hamu. Lungun do nian rohanami. Naeng ma nian bolusonnami taon na buruk i mandapothon taon na imbaru on rap marpungu dohot hamuna di bona pasogit i. Suang songon i do tong, bapa, oma. Molo tung adong pe angka hami ianakkonmuna, borumuna, pargellengonmuna na di tano parserahan on, na husungkasungka hami boi mulak tu huta Martabaru. Manang songon dia pe annon haroronami, pasahatnami annon di huta na lam mandapothon hamu. Las ma rohamu da, bapa, oma. Unang pola manarita hamu. Molo tung pe annon ndang adong na boi tarbuang hami manang na sian tano parserahan on, ala ni lungun dohot sihol ni rohanami do naeng pajumpang tu hamuna saluhutna, sude angka keluarga na adong di huta, dongan sahuta, bapa, oma, nang saluhutna tahe. Gabe na olo hupardungketdungketi hami mulak tu huta sian tano parserahan on, nang pe na holan ongkos na boi tarpatupa hami, ndang adong sibaenonnami. Da bapa, oma da. On ma hata sian hami, angka ianakkonmuna, borumuna, pargellengonmuna na adong di tano parserahan. Jala muse, molo tung adong pe sian hami angka ianakkonmuna, borumuna, na mungkin manongos parsidembanmuna, manang sadia pe annon, bapa, oma, na tartongos hami tu hamuna, singkat ni ongkosnami, singkat ni roti kalengnami tu hamuna, las ma rohamu manjalo i, bapa, oma da. Da, ndang ala ni holitnami. Tangiangkon hamu hami, bapa. Tangiangkon hamu hami, oma, na di tano parserahan on. Asa sehat-sehat hami sudena. Tu hami pe angka naung berkeluarga, tongtong buat hamu di bagasan tangiangmuna, parumaenmuna, helamuna, nang songon i angka pahompu, dakdanak naung pinasahat ni Tuhan di tongatonga ni keluarganami ganup marsadasada. Asa tongtong nasida di bagasan hahipason, pahompumuna i, diburbur magodang, dilehon Tuhan hapistaran, asa boi diikuti angka pelajaran na pinasahat ni guruna tu nasida. So tung lungun rohamuna, bapa, oma, molo tung so boi pe hami mulak di bagasan Tambaru on, ndang na lupa hami tu hamu. Ndang na holitnami molo tung pe ndang boi tartongos hami na lam pasidembanmuna, bapa, oma. Sabar ma hamu. Anggiat tu joloan ni ari on, di bagasan hahipason hita, dipasupasu Tuhan sude angka parkarejoannami, parkarejoanta, parkarejoanmuna di huta. Boi hita muse pajumpang di bagasan las ni roha. Songon i ma jo hata ate, mewakili pangaranto sian ahu, konten kreator Paronong Ganjang, Pak Ucok. Tu hamu sude donganku pangaranto di dia pe maringanan di desa na ualu. Mudah-mudahan ma video on boi mewakili hamu ate, pasahathon pesan tona sian hita angka ianakhon ni natuatuanta na adong di tano parserahan on. Unang lupa share hamu video on da, asa sahat tu natuatuanta. Horas, selamat Natal dan selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Mauliate.